nabod o Mae 1600 o flynyddoedd yn amser hir i'r côr. Wel, siwr mai, croeso i rhaglen arall o Pobl Gwyddoro. A gyda fi heddi yn y studio, mae yna berson enwog iawn. Dod o'r un pentre, wel mwy o lai, dwi'n dod o Folgastell, mae hithen doth o Cefneithin. A Naira Thomas, a geith i weid i stori wrth i heddi. Wel, croeso, Naira. Helo, Gwynoro. Falch yn weld ti ar ôl yr holl fynydde. A ti, ie. Nawr te, dweud am y cyfnod pan gefys i dy eni ac yn y blaen. Wel, oedd mam yn gweud y stori'n ymal, tmod, achos y gwasanaeth iechyd, a oedd hi'n gweud, oedd hi jyst y cael fi yn ysbyty Glanaman, nos o 4 o Gorffennaf, a oedd hi'n dod lan i 12, a na gyd oedd hi gallu clywed oedd y nyrs a'r doctor oedd yn delifro fi. O'n nhw'n edrych ar y cloc, edrych nôl ar mam yn stryglo, a na gyd oedd hi gallu clywed oedd hold on Edna, hold on. A dalodd hi hanner am funed, a geso i geni 1 munud ar ôl 12, y dydd dath mas ar gwasanaeth iechyd, gan Aneurin Bevan. Fe, chmod, pwsiodd i gael gwasanaeth iechyd i bobl yn y wlad. Yeah. Achos cyn ni, dim ond pobl cyfoethog oedd gallu affordo triniaeth. Mae frawd hynna yn gweud yn ymal, fi'n credu bwysio nhw ti nôl am funed. Ond y peth pwysica wrth gwrs yn Naira oedd y fam yn ffod dal nôl cyn bod ti'n cael dy eni, oherwydd sydd wedi digwydd cyn hanner nos, bydde ni wedi goffo talu. Na ti, a tmod, oedd arian yn bring, o'n i'n 7 o blant, oedd dad yn coliar yn Tumble, a bydde ddi fod wedi talu swllt a 6 ceiniog, a bydde hwnna'n llawer o arian i mam, 12. Wel, nôl yn y dyddiau ni, gymaru a heddi, bydde hwnna i heddi fel 5 bint, ti'n gweld? Na ti. Ac yn y dyddiau ni, dim ond 250 y flwyddyn, oedd cyflog person ta fel oedd hi. So oedd yn arian mawr oedd nhw. Wel ie. So fe ddalodd hi mlaen. Do. A gafes i enw yn y Naira. A le ddeithodd yn y Naira? Wel, gofynodd y doctor, o'n nhw'n mor falch taw nhw oedd wedi dod mewn ar babi cynta i'r gwasanaeth iechyd. A gofynodd nhw i mam, please, can we, oedd mam yn siarad Saesneg, please can we name a Naira after the founder. A oedd i licor enw. A na ffal dath yr enw. Ie, wrth gwrs, a Naira a Nairin. Chwarae teg, fydd yna syniad da. Yeah. Wel, eithas ti wedyn ar ôl rhai blynydde i'r ysgol yn y Cefen. Do. Ti'n cofio dyddiau ni? O do, yn y pentre. A o'n i'n byw pan ni yn Ryd y Cerrig, ti'n mo, fach o'n i, a ni gyd yn cerdded i'r ysgol wrth yn unan, ti'n mo. Fi'n cofio diddorol yna. A fi'n cofio y dydd dath Megan Lloyd George, mwna'n stico yn y feddwl i, dath i'r ysgol, a wedodd rhywun, we got a Naira here, a wedon nhw'r stori, ti'n modd. Yeah. A oedd hanes yn dod mas wedyn am bwyti'r gwasanaeth iechyd, a fi'r babi cynta i gael yngeni. Oedd yna'r fobl enwog yn byw yn Cefneithin yn dyddiau ni? O'r un cenedlaeth a ni, dwi'n e? Ti'n cofio nifer ohonyn nhw i siŵr? O do, a mae'n braint, ti'n modd, i fod yn y pentre pwysig, fel Barry John, Carwyn James, Dyke Helpet, Ronnie a Ryan, Jack a Will, oedd e'n special, nag oedd e, special mawr. Bydd i fi'n cofio oedd tad Ronnie Williams, Sioni a Iori. Ie, fi'n cofio fe. O ti'n mynd i'r neuadd yn Crosshands i rando ar noson lawen? Na, o'n i'n fach per ni, ond fi'n cofio am Iori ddim mynd, Sally, Marlyn a Beryl a Maris. Fi'n cofio nhw mynd, a joio mawr y fe. Beth am bwynt i'r athrawon yn y Cefen? Ie, fi'n cofio nhw, achos fi'n cofio mynd i'r clas diwetha te, a weitha sy'n galed per ni, gael 11 plus, a basodd 2 o ni mas o 30. A fi'n cofio'r teacher, Mr Edwards, yn gweithio fi i weithio mam,
bod fi wedi paso unconditionally. Da A iawn. fi rydeg nôl i weithio ddi, ond ni ddim yn gwybod beth oedd unconditionally meddwl. Reit, fe gadw ni blaen. Nawr te, dy gan gynta di. Beth yw'r rheswm bod ti wedi dewis i? Geiliol Gwenydd Gwyn? Fi'n dwlu ar Bryn Terfel yn canu hwn i fi, mae hwn yn special. Achos oedd mam yn dod o'r ardal na, tymod, a oedd hi'n siarad yn bwyty'r hanes o'r Will Hopkin, oedd wedi cwmpa mewn cariad, oedd e, dim arian dy fe, oedd wedi cwmpa mewn cariad gyda merch cyfoethog. A it wasn't meant to be, ond nhw ffili fod o'i gilydd. A farwodd i, dorodd i galon, a farwodd i'n ifanc achos hynny. Ni sydd fach gen i ianc ffôl yn byw yn ôl fy ffansi. Mae fi'n bugeilio'r gwenydd gwyn ac arall yn ei fedi. Pam na ddeudi ar fy ôl rhyw ddydd ar ôl ei gilydd. Gwaith rwy'n dy weld y fein i'r fach yn lanach geinydd. Glanach wyt bob dydd, neu fis am ffydd yn ffolach, mwyn y gŵr a wnaeth dy wedd, dod i'm drigaredd bellach. Cwn dy ben gwel ac wdraw, roi mi ddlaw wendirion. Gwaith yn dy fynwes pert ei thro, mae allwedd clof yng nghalon. Codais heddiw gyda'r wawr, gan ffrysion fawr fy hydded. Im gael cusanu ôl dy droed, ar hyd y coed wrth gerdded. Cwn am henom galar maith, a serchus iaith gwarinne. Gwaith mwyn ar byd i'r mab athgar, i'w golwg ar dy wyneb. Trafodwr y môr yn hallt, a thrafon ngwallt yn tyfu, a thrafo calon dan fy mron, mi fydda'n ffyddlon i ti. Dywedim i'r gwir heb gel, ar hodan seld atebion, bryn aim y fi, ai arall gwen, sydd orau gen dy galon. Wel, dyna ni, Bryn Terfel. Llais eiraidd, angymharol Bryn Terfel. Wel, diolch am hwnna, Aneira. Oedd hwnna lyfli. I ni wedi cyrraedd nawr y Gwendraeth. A beth oedd yna'r gofio di'r Gwendraeth? Ni'n mynd nôl lot nawr, na gynnu. Fi'n cofio dydd cynta, a oedd e'n fraint i wisgo uniform. Enjoyes i, achos o'n i'n neud yn dda, yn ysgol. A fi'n credu dethoi'r oedran wedyn 13-14, a ddechreuais i
cael diddorol yn bechgyn, a ni'n ddrwg, ti'n bod? O, fi'n cofio ti'n iawn. O ti yn ferch ddwg yn yr ysgol. Fi'n cofio daio yn wallt i, nhw'n galw fi Diana Dawes. Ond o'n i'n mwynhau celf a fi'n cofio joino'r clas technical drawing. O'n i'n enjoyo hwnna, ti'n bod? Ie. Mr Nicholas. Na ti? Oedd e'n galw fi yn Ira the Dreamer. Right. Na, oedd e'n special. O ti'n breuddwydo, ti'n feddwl? On. O'n i'n breuddwydo os oedd date fi yn os ni. Gyda bachgen o'n i di ffansio. O ti'n ffansio lot ti? On. Oedd o. Wel, ddigon o choice ar y gynfaith, oedd e? Na fe. I'n gwybod, mae dyddiau nawr wedi mynd heibio. So, gydawes ti pa bod ti ar ôl O-level neu beth, ie? Do, a ddechreuais i, bases i exam mewn i ysbyty Treforys. Reit. Dechrau SRN, so na ble ethoi Pyrni. A endes i lan wedyn yn St David's yn Gyfyrddin. Gwrddais i dyn, oedd e'n drifo'r buses. Oedd e'n ffansio fi, fi'n ffansio fe, our worlds collided, fel maen nhw'n gweud. O'n i feichiog yn ifanc, so oedd rhaid i hwnna fynd ar yr ochr am bryd, ond eitha nôl i narso wedyn trwy'n fywyd i. So trwy'r holl fywyd, narsodd y prif beth, ie? Ie. O ti'n neud? Narso'r meddwl, ti'n modd. Ie, wel nawr ti'n defnydd i gymuned hwnna'n gyfrim iawn. Pam narso'r meddwl, pam oedd hwnna wedi tynnu dy ddiddordeb di? Wel, o'n i 5 merch, ti'n modd, 2 fachgen, a oedd 2 war dy fi, o'n nhw'n narso triniaeth y meddwl, ti'n modd? Ie. A fi'n credu, oedd mam y moyn fi, fel oedd hi'n gweud yn Saesneg, ti'n modd, following their footsteps, ond enjoyas i fe, really enjoyo fe. Oeddi'r gwasanaeth meddwl wedi newid llawer nawr yn wahanol i fel oedd e? Odi. A dy ddyddiau di, oedd hi'n wahanol iawn, oedd hi? Oedd hi yn wahanol iawn, ti'n modd, achos fi'n cofio ar ôl y trydydd plentyn getho i fe hunan, ti'n modd, getho i, fel beth maen nhw'n galw nawr, postnatal depression, ti'n modd. A oedd dim lot o help na, help getho i oedd y teulu, ti'n modd. Ia. Ond nawr maen nhw'n dod mewn â fe, a mae rhaid dod mewn fwy o arian i fe. A beth fi'n meddwl nawr, mae llawer yn cael llawer yn ifanca, ti'n modd. Enwedig boys, a mae hwnna'n mae'n drist iawn, ti'n modd. So mae rhaid o fwy o arian mewn i'r services, ti'n modd. Ie, fi'n cofio nôl y dyddiau hynny, oedd gyda fi fodre boedd yn St David's yn y dyddiau yna. Ac wrth gwrs mae pethau llawer mwy proffesiynol nawr, ydyn nhw. Yeah. Stigma oedd yn y dyddiau ni, ti'n gweld, yw e? Oedd e'n stigma mawr, ti'n modd. Neb yn siarad amdano fe, yn brushed under the carpet, fel maen nhw'n gweud, fe. Hyd yn oed yn y teulu. Na ti? Achos oedd y fenyw yma, oedd y teulu ddim yn licio siarad. Na. A dweud le oedd hi, dwi fe? Ie. Oedd e'n embarrassing, ti'n modd, bod chi ddim yn copo, siwr o fod. Ond heddi, mae popeth yn agored. Odi, a mae'n rhywbeth da. Mae hwnna'n beth da, ydy. Odi. Wel, nawr te, de wedi cael weld, ni best i fyna am gyfnod o amser. Le ddechreuodd y syniad o lyfr dod i ti? Fe ddewn i hwnnw nes blaen. Ond oedd y syniad gyda ti o cychwyn? Wel... Ne, death oedd yn syniad nawr draws ti? Tmod fi, o'n i'n gofyn cwestiniau i mam trwy'n fywyd i, achos oedd dim yn gi na dy cu dy fi, achos fel o'n i'n gweud, cyn y gwasanaeth iechyd, oedd bobl yn marw'n ifanc. Os oedd dim arian da chi dalu am triniaeth, o'n nhw'n marw'n 30, 40. A ar ôl i mam i farw, Doris i Ngalon, tmod, a cwestiynau ni wedi gofyn iddi, dechreuais i sgrifennu am bwyty pethau oedd wedi gweud, am bwyty mam hi, myngu, oedd hi myngu hi mewn workhouse o'n nhw'n galw fe, tmod. Ie, workhouse, ie. Na gyd o'n i'n gwybod. Anyway, sgrifennu, wbeth i bant o'n ôl o fe. Sgrifennes i fe bwyty 20 mlynedd yn ôl. A ni lan yn Llundain ar 70th anniversary, tmod, o'r gwasanaeth iechyd. A o'n i'n cael cino gyda journalist, a wedodd e, why don't you write a book? A wedodd i, wel, fi wedi ysgrifennu, a wedodd e, send us your manuscripts. A na ffel dath e'n bwyty.
So oedd y llyfr wedi cael ei ysgrifennu yn dy feddwl di ac yn lle'n fanwl 20 mlynedd yn ôl. Na ti? Ond o ti ddim wedi gyhoeddi Ysbryd bobl yn cael gafel yn o ti ac yn dy berswadio ti. Na ti? Ac yn y blaen. A beth yn y graidd yw stori'r llyfr? Stori dy fywyd di neu stori'r teulu? Ond cyn iawn i fyna, mae hwnna'n gwestiwn, cyn yn Ceri i fyna, dira i dy ail ddewis ti. Wrth feddwl am Gymru. Wrth feddwl am y Gymru? Pam ddewises i hwnna, ti'n feddwl? Wel, na gen i'n lwcus. Bod ni'n cael byw yn Cymru. Na gen i, gwlad y gan a gwlad rygbi. Rwy'n cofio Llywelyn, baddinoedd Glyndŵr, anamladd y dros rydded ein gwlad. Ond ceithio ni meto dan bawen y sais, mor deog, mor llwm ein hystad. Ac wrth feddwl garchar y sais drosom ni. Ac wrth feddwl am yng Nghymru, daw gwyl yng nghalon ni. Doedd y werin ddim digon o ddynion boes i fyny o'r hyd. Dafydd Iwan, beth arall gallwn ni ddweud wrth feddwl am yng Nghymru? Daw gwael yng nghalon ni. Ac i gyfaddu yn y fan yma nawr, yn wleidyddol, o Dafydd a fi yn anghytuno tipyn nôl yn y 70au a'r 80au, ond rwy'n yn mygwr mawr ohono fe nawr. Wy'n hoffi i ganu fe. Wel, ni di nawr nôl gyda'r cyfnod o'r llyfr yn mynd i gael ei gyhoeddi. A beth sydd yn y llyfr, yn gyffredinol, beth yw'r stori? Fi wedi mynd nôl ar y stori o 2 mlynedd, fel i'r workhouses, dim ond, Charles Dickens era. Ti'n mynd nôl i'r cyfnod na? O do. Ie. Oedd e'n enjoyous i wneud e, dim ond, achos fi'n licio meddwl, a fel mae pobl yn byw. A fel fi'n gweud, oedd dim gwasanaeth iechyd pyrnu, a fel oedd y bobl ddim gallu affordo triniaeth. A dod nôl i bywyd mam a dad, gwrddon nhw lan yn Llundain yn 1926, General Strike. Adeg y General Strike. Na ti. Yeah. A gwrddon nhw yn Basingstoke gynta, a cwmpo mewn cariad. A o'n nhw'n byw yn Llundain wedyn, bod y ryfel yn dechrau.
A 4 o blant wedi cael ei geni lan y Llundain yn Willesden Green. A dethon nhw nôl y dydd dath mas ar, beth o'n nhw'n gweud, we're at war with Germany. A dethon nhw nôl i Cefnithin, so dad yn dod o Cefnithin a mam o Cymer. A oedd ffarm fach ar y ffordd i Goslas, a fel y setlo nhw fyna, ac ysyn nhw 3 o blant arall. A bwyty bywyd yn Cefnithin, fywyd i, lot yn bwyty fywyd i. Wyt ti'n sôn am tlodi y cyfnod, sôn am pryd mewn galed oedd hi, am ti'n sôn am y blynydde yna, sy'n llawer o bobl ar gael sydd yn cofio dyddiau anodd, ti'n gwybod, yng nghanol yr ail rhyfel byd gyfes i'n ni. Dwi'n cofio'r cwpens ac yn y blaen, ond oedd hi'n gyfnod aruthrol o galed. Achos fi'n cofio mam yn gweud, pan oedd hi'n fach, oedd hi thad i'n gweithio yn Colliery, a dath y gytra wedi cael damwain, a wedi torri gos yn 3 llefydd, a oedd rhaid cael doctor. A dath y doctor mas, a nhw wedi leio fe mas ar y ford hir, a doctor yn gweithio'r plant a'r 2 ddyn oedd wedi dod gytra fe. Come on, I'm going to need your help to hold your father down. A operato dde ar ei gosau heb anaesthetic, ti'n modd? Ie, fi'n gwybod. Diwedd mawr. Mae anodd meddwl am y dyddiau yna, fel nawr, dwi? Ydy. Mam ei hunan yn marw pan oedd hi'n 40, heb triniaeth, cancer stomach, ti'n modd? Ni'n ffodus iawn yn eira? Amser caled, efe. Ni'n ffodus iawn yn dyddiau yma? Ni mor lwcus. Mae rhaid i ni carco'r gwasanaeth iechyd. Mae fe'n, fel oedd mam yn gweud yn yma, health is your wealth. Nawr, i ti wedi cael cyhoedd swydd mawr, a ti wedi dod yn enwog oherwydd y babi cynta a'r llyfr. Dweud am rhai o'r pobl ti wedi cyfarfod dros blynydde diwetha yma. Fi wedi cwrddasio gymaint, ser television, ser ffilm. Fi wedi gwneud lot o ffilmiau, ffilm da Michael Sheen. Fi wedi cael te gyda Jane Fonda, Melvyn Bragg, fi wedi cwrddasio gymaint o bobl, fi ffili cofio. Ond nhw wedi clywed sôn am dy stori di, fel oedd y digwydd? Ie, ond nhw wedi clywed am bwyty fi, so i ffôn call, i fynd lan i wneud ffilms gyda nhw. Ond, lycan i weid, mor fraint i fi i gwrdda yw pobl sy'n gweithio i'r gwasanaeth iechyd. O'r top lawr i'r gwylod, o'r surgeons, y nurses, ITU, lawr i'r domestics, menywod sy'n dod rownd at te, mae fe'n cog in the wheel, maen nhw'n gweud, efe. Rhaid ni carco nhw. A'r beth am y gwleidyddion i ti wedi gwrdd? Ti wedi bwrw mewn i ambell i politician? O do, Sawl, Tony Blair, Gordon Brown, Jeremy. Ti'n hoffi Jeremy? O do, fi licio Jeremy. Man of the people, efe. A driodd ei gorau. A Mr Starmer, Keir Starmer, gyda gwahyddiad wedyn i Downing Street gyda Gordon Brown blynedd yn ôl. Cyn bod ni'n mynd mlaen i'r stori yna nawr, mae gyda ti stori ddiddorol fyna, fi am y ti sôn amdani ni wedyn. Y Trydydd Gan, yr eneth glaf. Oedd, na fe. Mae'r haf yn hir yn dyfod, meddai'r eneth fechan glaf. Pryd mae'r gwanwyn am ei ddarfod, pryd fy mam y daw'r haf. Dweud o hyd y mae'n gyfeillion, dyma'r unig ysir a gael. Cwyd y galon, eneth dirion, mi fendi ti
rhyw arwydd fod i'n cnesu, oes bri allu hyd yn and, ydy radar bach yn nathu, a mi eri gwyllt y pant. Dweud o hyd y mae'n feillio, dyma'r unig gysur a gael. Gwyt y galon, enethdirio, mi fendi di pan ddaw yr haf. Glywodd neb y gwog eleni ar hen dderwen fawr y ddo, ond i hon o ddechrau canu, haws i ddwennu ar ei ôl. Dweud o hyd y mae'n feillion, dyma'r unig gysur a gael. Gwyt y galon, enethdirio, mi fendi di an ddaw yr haf. Methla, Ryland a Garnon. Pam ddwysys ti hwnna, Neira? Ar y pryd, o'n i'n meddwl am oeres yn war, Marilyn, un o ddiodd Kelly, gas i gen i Sbaen y Biffid at, bar? Ie. A gollon ni ddi rhy ifanc, oedd hi 27, a tymod, dysgodd hi ni gyd gwers mowr cyn bod hi marw, tymod. Ie, wrth gwrs. Hwna oedd tu ôl yn y feddwl di hon. Wel, gallwn ni ddim orffen y sesiwn yma cyn bod hi'n sôn y stori o mynd i 10 Downing Street. Reit. Fel wedes i gysau gwahoddiad gan Sarah Brown, tymod, wraig Gordon Brown, lan yn Manceinion, ond i wedi bod yn siarad yn conference. A pan meddai gytre, wedyn nhw, give us a phone call to remind us, ffones i nhw lan, Downing Street. A wedes i, could I bring some relatives with me? Certainly, and I wedodd e. And secretary, un o'r secretaries, wedodd e, we'll have to know the names and how many, o'n nhw'n meddwl un y ddau. A wedes i, well, 22. Achos ni'n teulu mawr, dwi'n saith o blant ar plant nhw. Wedon nhw, we'll let you know. And fe blei, ffwrdd nhw'n nôl y dydd, rhan dydd. Eithon ni lan ar y trein, eithon ni, chymod, sbrif. Anyway, o'n i'n mynd mewn i Downing Street, checks, chymod, y police checks. Knoces i'r drws, ratatata. A drws di? Drws di. Ie. Drws enwog yn y wlad fe. Ie. A agorodd un o'r secretaries, a wedodd e, once is enough. A wedes i 3 times for a Welshman. Ie. Ond oedd e'n diddorol, chymod. Wel, ti'n gwybod, dwi'n lle ddim mor fawr yni. Fi wedi bod ar nifer o weithiau yn y gorffennol. So, llenwoch efo lle. Llenwodd teulu yn Eira Thomas, 10 Downing Street. Ie, special. Oedd e'n special? Oedd e'n special. Beth, i ddorffen nawr, beth yw dy hoff atgof di? Wrth edrych nôl ar y blynydde, a popeth wyt ti wedi gyflawni a coedd y swydd, beth wyt ti'n cadw yn cros yn y galon fwyaf? Wel, cwestiwn anheg. I fi nawr, na, ach mae dy gwasanaeth iechyd, mae fe'n nis i bia fe. Nager politicians, nis i bia fe. Ach mae fi ffili diolchu bobl digon, achos mae
merch y bachgen da fi wedi cael ei safio lan yn Gaerdydd, chmod, Heath Hospital. A geson nhw brain hemorrhages, chmod. Y ddoi nhw? Y ddoi nhw. Diwedd. Y mab a'r merch. Mae merch fi'n paramedic, chmod. Safio bywydau. Ond oedd hwnna'n amser anodd iawn, chmod, yn sefyll, achos oedd yn ferch oedd hi mewn coma am sbel mawr. Wel, na ni. Ond maen nhw yma, maen nhw wedi safio nhw, a gwrddus i'r doctoriad, chmod, y tîm, oedd wedi edrych ar ei gol nhw, a ni'n siglo'i llawer, a ni ma'n cysanu llawer nhw. Beth maen nhw'n wneud bob dydd. Diolch i'r gwasanaeth iechyd. Diolch yn fawr yn eira, fel dwedodd i nis i bi a fe. Dyna beth yn arbennig dda. Wel, dyna'n westi heddi. Yn eira Thomas, diolch yn fawr. Diolch i'r cynnyrchydd Alan Evans. Fe sy'n tu ôl i'r llenni. A'i fab hefyd yn cynnwthwyo yn y fan yma. Tro nesa, wel, so'n i'n siŵr ar y foment. Mae yna 34 ar y gweill, ond un o'n nhw sy'n sicr. Yr enwog Nigel Owens. Diolch yn fawr.